the world is predicated upon mending what is broken. And this reality of how this Kintsugi bowl is more valuable than the original really speak to the restorative, redemptive process of the gospel. Kintsugi is this art form of mending broken shards of pottery. Kin means gold and tsugi means to mend. So you are reconnecting the broken pieces, but doing it in a way that is beautiful, and it's an art form of its own. Kintsugi speaks about conditions of trauma and brokenness, ground zero conditions. Valuing what you have rather than this disposable culture. Kintsugi is not just fixing, but it's creating into an opportunity of brokenness. And so that is a redemptive journey that leads to new creation. こういうとこなんだ。そう、ここ古いジャズバーで50年ぐらい前から。10年ぐらい前からワークショップをやってたんですけど、やっぱり震災が一度あってね、311の時に、その後すごい注文が突然増えたんですよ。だけど結局ちょっと落ち着いた時に何を直そうかっていうと、意外とみんな直したかったのは器なんですよね。なんか例えば家が流されちゃっても器だけ残っちゃったりするんですよ。だけどその傷を自分自身の傷を直すのは難しいけど、器を直したりするとなんかちょっと修復されたような気持ちになるっていうのがあると思うんですよね。そういうコミュニケート、その自然体でいることがアートとその金継ぎっていうものと、やっぱり安全地帯、そのものがある力が癒す力で、直してると全然違う感じがちょっとしますよね、やっぱりね。なんか直してるっていうよりも何か作ってることにちょっと近づいてる感じの、その中間ぐらいのイメージですかね。そうですよね、両方でしょ、やっぱり直してるんだけど新しいものを考えてるっていう。なんか完璧なものってやっぱちょっとそこから先がない気がするんだけど、不完全なものってやっぱすごく嬉しいですよね。完璧なところには完璧なものが収まるし、ちょっと不完全なところには不完全なものがやっぱ引き寄せられるみたいなのがあると思います。だから器を買いに行っても僕は欠けてる器しか買わないんですけど、今欠けてるものにすごく異常な美しさみたいなのを感じるっていうか。Kintsugi concept can be applied in many different ways. We say we fix the soil, which means not to restore the soil, but to amend it. Right? So you add elements to it that makes the soil come alive. So when you plant something in there, it thrives. That's an interesting parallel because understanding the health of the earth already has elements of kintsugi in it. 金継ぎっていうのは単なる修理じゃないんですよね。すごく時間と時間をくっつけたり、記憶と記憶をくっつけたりする特別な魔法みたいな感じがするんですよ。Creative minds are fixed upon these traumatic events in history. If you removed all of the novels and art forms that came directly out of trauma, you would lose 80% of world's art. You would not have Hemingway, you would not have J.D. Salinger, you would not have Dante, you would not have Milton. The world would be decimated. It's a very significant way of understanding art and literature, and more importantly, our communities and a way of processing the past, finding healing, to be able to sow seeds of hope in the midst of conflict. We tend to want to run away from these conflicts and traumas, but it is the very heart of what the arts represents.
そうやって金継ぎをずっと続けることによって本当に世界の見え方が全部変わってくる感じがすごいするんですよ。完璧に仕上げるよりもちょっと未完成な方がさっきまでボロボロだと思った器にこう黄金の川が流れてるっていう風に自分がこう感じるようになってくるんですよね。Kintsugi reminds us that sometimes instead of throwing away things of the past, that it's good to work to mend and to do it beautifully. To me, how the gospel reads is Christ came not just to fix us, but to restore us to create something new, which is more valuable than what we began with.